talaba tu le fa fonga mai mo le tatu tu le riva on le taiao. Le taiao le ola solua lua surfitu le masino me le tu sanga e lua fe lua se fulu malima. Good morning, talaba. This beautiful morning of Tuesday, the 27th of May 2025. So for my long time to Lewis Griso to follow from over Talafat to lay down, William lay down to talk man low, let's say for my woman low and long in my low so to long avoid where I lay down. Yeah, oh, Tato Savali Malia to I fight you or lay machine me. My tattoo last year, do I long I don't know more late of summer. Our tattoo down Monday, they tattoo to oh, yai pele. Na tona wa lumole tu le tato tulanga fa tai le taiao au tato wa sailiai ile tua le tulanga fo ia lu mana e fa bela fa winai tanga te tu taso tato tino au tapena mano tiai ia na fa ma sani mana tute pe ona e fo ile nei va ya so le ya so Abes ho le tato iai le tato savalinga tau fa mai o le masina o le va submuli nei o le masina la masina le o me le masina lo na fa o le tu sanga e lua fe lua se fulu le lima ala va tu banga masani le tutu mo le umanga le to le sibo fogo sa mo le tu epi lau to ono nei va ai le fo o se i man fo fa se lau tala lo ia tato fa se lau ma tato ma futa tu le tao si ba fu stemi o le a o le so Abla tua wolunga ma fa mo mo na mau le tato tunu se fanga malonga fima file mo ma le to fima le ya be ona ile po no bo ni sina mo mo la fitangis ni sina mo mo la italie ni sina mo mo fitalie telie fitangis ni sina mo mo o fa o a vai la tala mai le tai ona o tu mau be le ko nga mo a fa yo lenga e mo tangi tala mai la la tangi Kero lau kala ke oe to tuliane mwhai sau talo ile li a mai na mafu fau mani mana tu fau ya toi ai a fai sa e moi tangia tala mai we e moi fi we ala fia di ia le li e sa na lua le nganga o le li ya toi a fai sa e moi ita na po e se mea sa fa faturu lo mafu fau ai ala mai lava o le ngai ke lo e mai mau e oe ke musi e fai aku se kala au Ala wingo la utala le tau fai atu a tatou, la va fonga le rei tai au. O le lofo le li ele mwhenu mwai le lunga ona tanga. E ele teimi tatou te mawai whawhita uli ma lofi tu inai tatou i te loro i tau se le soifuanga ma leo langa. Ave mai le tala e tu mauma pile li, lai se me pitusili ona taua. E a inai lo le pipi li. Avai sa e kai lisi ka nga fima ala koe maanga po e ala mai o nai tu mauno wita. Lono winga. Ua e soli lisi tu la whorona le li kai mai awane ingonto le lao e i te bea. Paulau mea vai tu li vai i le li ma fai antu i le li. Le li e. Au mai ia le loto mawalalo ia tau. Au mai ia le loto wha mangalo ia tau. O le ua ulia la se fau oka o gaze maanga i o ngako i ngaka galo a. E te lola la utala whatu ia tau. Ele umi ai whalongo antu a mantana e calm down. Mai whalongo antu i lo lonto a manta ona langona le fia. Anyways, whatalofa lava to all the audience out there who are listening to your Radio 2AP, the Voice of the Nations. We are broadcasting live from Samoa, the peninsula of Mulino. Malo ali la lucia tato kau wawanga ka mai ka kulenga ngai ka uila ya ola fa ia le fina ngalo ya si tato wala ule wala mai talo for toto ya fa malulu tu io avai te vili man terminate o leo te tau talantu lo winga la tu sao i lunga le tato le jo ya a fai o isa mata o befo ile le tawana e talano mai ai I tu o le tatu leina maliano fina ngalo se I uma le lei ia se tala o fa tala fantu ia ona episode time mai lea ai va tala fantu I tatu panga masani le jo le tu epi ia sunga mai longa ina mai lo ploli fa tala fantu sunga mai ia tena na fo ia al fa tala fa sunga mau malo fa la siu au ke no mau malo ke mringa ia ko ngola wa lua swinga o la na fanga vango tu lo fa fonga la tunu
Alengo le toi ina o le mausa le ale toi ina o le ala usu le tai au e whaatino ngā luenga. Ese whore mana i o le toi ngā filosofia. O supo le tai au e whaatino ngā luenga masani. Ia, e o soane le la ua vera la a ua mampu mai. Mai ana i ngā luenga tau ana wha mai ana i tai au mana i le sau le malu. A matala watu le tina i anita vali suli matusanga i nai vai mea. Ia, mese fo i o le wha afonga mai le tina fo i a wha vela masiona wha loa. A fo i o la iesa u wha tau te mili nei numero wha loa wha vela wha ta lo wha tu i ai. A tala watu le vasengo avi ta vale. A wha tala watu i lau pasese mamalu. Ngā tala nao tātou pasi lau pasese. Nisio pasi lau whapena o na wha afonga mai. Wha tala watu le nei vanga le tai au. Oi le driver. A wha i o na te driver le te mili nei i lau tōlua. A tala watu i a te omsio tōlua. Vai ona yema le fanau, fa tala fatu le fanau. Ayo, te fa bena e fa bena vo ila sau tala e fai i se isi tanga tolu o fa talo fa ai, fe sili ai. Ya maringa kai oli uso. Le way tanto to talofa. Talofa moefa. Ya, talofa lava, ma lone se fu mruia le tao. Se fu manguia va ai. Ma lone se fu. Ya. Ka ile le wa ka ko dia maringa ya su fo o se ka ya fo fa fo por so fu mo so ka ko vai vai ya pa ka lo fa ku la wo fiong ale fong ka la yon mo ko ngia malo wa ai foi wo uma sa uga wengo le tai ao ya na ka ri fa wa yo ka lo fai yo le ka fe la fa ka siari o le ka fe la fa ka siala awole wa te miana no wala i ala kuloska mo la mangu piki mai ya yo sa ka lo ma sangira nga yo ka ko pa anga pa ka ile li o lewa su ngiel so nga ele mal malamo nga aula ba ya au ma fang fang ya o sa ka lo fo iso ma ko wa fi anga ngai pa ya la vele ai le ma mi fa kolum fo i fale la ingo sa kwala la ingo mabanga la inga kaulangi la inga falangi pa me la inga masa sa ele la ya ayal kama iku mo ngaf ya pola pui lo la ia le ngor fal kolmo foi pale vi ia le ku ngai ba ngol kaya pa kalu fa ku fo ngo fo fa fianga nga so ma ko ngu so se fa ka fa kaulanga so se ekalesia lo ka kalu maka tua ile asu male asu ya wa se mangu yo ma ko ngu fa ngofie ya bakalo fa ku fo ia lu mfanga uswa ya ku ya o ai lenga ka fo ile o ngaluenga bakalo fa ku ngayo pai nga ya ku mama o lo fa penga nga ma wa mai o lo fa fong fong maka mai ya lo fa ku mo ko i winka ko wal vai ngomak ai ka ko ke lo ipe ile i kalu sanga ile ma vai ile aso male aso bakalo fa ku fo ile kinga le ai ya me sere kaulele ala ai ngolo ma ko mafu ka ngai soifuam ya ai pele ang le yo le kuwa ya ke oe ki ngala ai ngam kamai ya elenga ka vo ile o ngofu ngofu ku yu ka ngai me lo ya ile ma mang ya me se fo ya ngai mangu fo ya ngai ai ya o ila va se pala si o lo fa fong fong mai ama ka mai la va se sa se pa i sifu so se ka fa i o le ngai la alo fokele aku mo malo mo ko wa ko nyo ko ku nga malaba singa ya ile ang le ya ile file mo le ku wa fo ngi me ku ku mo me la ku ku mo me o fo mai ku ku mo me o uma ku ya la fo inga me il me le fa me lo ma ku la fo ngu o le ai ngai le o yen kanga ko ya ya bakalu fa ku ma yo lo lua la inga sango ngu ngong mo ku ma ngong peololo ya le nga ka ko le o eseka o mira ia o sikako ki ngā makua ia o ngai ko inga makamama kukua lawa lo fia lo kako ala leo whaakalo whaaku mau malo ngai vae ngor kaiao ia ngi ke wa ia se mea wamis ia a o lo sila le kua kako wango fua ia ia i pele file mu ia le angale le ngaka ho ele ala o fionga le kong karai o ngai as mo ala ko fa mo so kinga ngalo mo so manga a wale fa so ainga o se ka ko ala leo ia o le mau masangi lava o le lau fofonga fia lava male ak e mama ai ma file mu ngi meu mama pa mea o ka mama
Ile anga nei male alo fole kua ia o fakaro fanga ni ka ya wa kila ngolo ki kilo kulunga i la u. Computer. Ia. Ole kam fai mai ma. Ole kam fai mai ma ia nga ka vo eleo pongong lai kiki wa ngong lai kiki ya e va ka. Ya e malo a ngong makua le ngong sa ilango oil ko ingo. Ya ole le anga ka u lolua. Ke vo wa ya ka o ko kai fa ka kali au pango ka ngil va vea. Ya. Awa ke ka o ko kai ni ke wa. Vai malemo se pu ocupa ngai pe kolofi solo lungo makapa. Ya, bakalo fa ko ya mauima. Makausala mauka. Ya, ia ile anga le ole kua. Ya se kai ole a ko fa pe nga ya. Le urfale male urfa. Pui malkio lo ko so ifu ele. Ia fa kalo fa ngai va kurne ka ya o. La opción al pon clay. Va tele mo malo, mo ia fo ia favor les, mo ia fo lo tapo en al fono sol pa le mele nei aso. Ia pa penga fo, ia langa le se fa kali mo mua ia. Se uso, o sale aula le saue. Te fai la singa. Oi, ia le, ia dato feiro, pe que o ma wa. Ia to ia u ma se akongiu. Le va tai mo malo, ia no ia le ta. Ia se fo. Ia se fo ia. Ya. Ole fatalo fala mo ni sunga ya mo malo ya maina I fala si mana I tele fa manatu masani le al tatu pa anga le. Ole meni lo fonga via. O manatu le ole alo I alo la le. Le fa manatu le sunga ya mo malo le tatu TALOFA SAMOA. O no winga o se taimi ala o te tiute atua li taia o le a whapela wau na vai ati TALOFA ma le lau fonga via ma neia ia o le upu lea ma neia ia o le whamalo si a sunga ia mo malo pe fo nei ni tau good morning TALOFA tatu tuto good morning ma lo le se fua ani ia no ma o mo e lau fianga vai TALOFA lau fianga mai be si di vo lo paro o kuia o le wa du mo le uso ia mo malo Awal mire si patau. Jadi masa saya le lang. Ya. Kalau aku kaya ya. Pakalo mo sungai ke ngayong satu. Kalau mo aku faido. Mangai boleh mo kau. Moni. Kaya. Aku awal si demo pelangan de. Yes. Dia pakalo ko ngai kama kinga makwa mala wa Samoa kam fanga wa Samoa ya kam fanga wo ya ni ayo wa ro polo di ro ma fa karfa mo kir ka ko wal ai ne fa kar wo fo isho pele i wa ro polo ni asa ngai no fa tuo ko ma kinga se o la viso se va ai fanga pero fa ki a ver mi kam ternya ko ma ve fa la va ni ka ternya pula bon ya ko ma ve ya so moria fa ko mi ka fo le dedi ya kalo fa ya malo me ngai vai nga ya lo fa ko I o vi mai ya lo fa ko I ako o vi samat no fianga ai ya fa pe foi aso ya o mo eu fipe ya mal ko mai ki ngale a wo li mo ko ru a fa me ka si ko ru ya lo fa ya tuai ya ko vi a me ya so ko ra ku I mo ngale ya pakalo fa le ba ku I le polo di a lo ma ga ya ka u mal war ka ya Nana ya ya le foi I de la we le fai voi ci ne savili voi le fare o savili ya o pakalo fa le lo foglie le ko ya bo so monati dai kinga lo mal ya si kinga mo ko di ka kalo va di ka mo ya ni ka ya ki kinga mo ya lo fa ko ai mo ni ka ya mo ngia le mo ku ni ya fa dai tele mai ta te fe lo pe ma nu le yaso ya lo fa ko ale tatu wa TALOFA mai le motele sala fai le wa tau I fola tasi le ni tala mai le montu tu mo nei upolu e mai ngai le toto le na falasiu le foi la u tali foi tau mai le toto palauli ya le motele sala fai le suka ya mai lolonga ai ya nei tai au
Au dei so nei tatu fa tano follow lunga le tanto Facebook page le tau che kwai si makamaka ku nei Manuela o kilani de Sila. Alo fantu I ainga I toa mua faleanta. Alo fatela tu fo I lunga check manuia tele favor manga luenga o le tau. O le fatalo fa ma le sunga ya pe Nancy tuipea. Tuipea so I fu manuia for sapo la ufionga loi mo le atu lo fanga si onu o sa mate tai manuia tiuto na yaso ma futa atu nei New Zealand ya fa tele le foi nei yaso a pen ya ya ta fa bo fa tasta fa tasta fa ta lo fa sta no I sa mate tai ta va tu I sa mate tai le vai ngol tai au ma lo le nga lu ma lo fo ta puai fe ngai vo ya lo ma fa na o le tatu no ya inga luenga mfea upe o maasani ai. Fatala vatu sunga ya tala le ya taua soifu manuia la ufionga va ai ya malo la fu soifu manuia ya joy. Le tau nei le tau suia il fono il parlamene. O le ua famani mai o le a fori tu la iva o le a usuia il fono maasani il parlamene. Alo inisio nei mta upu o le ngā luenga o le a fatala noaina inisio mta upu la voi. Ya o nai tu la fono ma tu la masani o no winga ya talo no lo la il fono ya o le afa pena o nai fa forma yai ya I lunga le tu mo danga le tu pi ha I tau rumanga o le fono tanga ya mai se ya lunga la wala ta le televisiva po le TV ba ala afa se la tu sa ina tu ai ya I le itu la e va to se fulu Tumala wanti leo te sifuru minuta leo tutoia o tāna leo le July fitu au le ngalo tāna fitu o tātou telefo mai vai whanua isi ona whapaponga pe o nei fōni nei tāo mara nei anso. Mana ia wā o lea o te loa I le talanoanga lava I o le tāo o whamanatua o talanoanga le tāo. O whamanatu masani ia o le tangata whainga luenga leo fisa vai po o iai au peni vai po anto au peni kolu pe lua pe tasi foi o te loa I lea whaina ia matoi ki kiloange lau ka lenga wa iai keimi ngā loa I ngā loa I le whamanatu le telefoni ia o le lau whamanatu antu le tu pi vai lau ka lena pe le o iai sau fono tanga mo le nei aso vai pe le o iai sau appointment I le fo mai vai po le ale te me inu ai lau fuala au a o le nā fuala au pe mua e tau mawha inu ai pe te inu mua e tau mawhai ea o nei whamanatu ana masani ai ea o na e hanga iane lea vai sina iputi fo le ti ai sau ipu vai mawhanawhana I lea vese ala kai awha a mga kura ngā wha mole mole a alo pilis sau ipu vai mawhanawhana e tau mawha ea a o le I whaifo I sina malu ni tai au ala ona upese pese a kulmele la ngata wai le tino tato ya fa fo le uma so fa malo sitino le tulanga nei tole ningo le tam nei savelinga ya fa malo ali malo le usa al mania io o tai se ba topito no I nei le peninsula te le on te miu te o te fai atu ai la ukamo twin e ono le po fa manatu ai ba yo se vai kolengi o tai ona ta mai le ta tolengi te me umai ta te mana vai le lima ea o anga fila le nga sa wasi uso malana se vai tolengi ya o le fitau ia umane ia manga luenga na fi o te al fitu la dale van ia ono manantu le fa mo le toa okay lo la o ko ya lu train mong se vai e o mai ya le fa va ile ko sa train mong se vai ya TALOFA ya ale sunga ya le to ngaunga le tu ya tu ale tu tonga fuiava TALOFA vai mafuta tu sia rone alo fa tu bruir proclame alo fa anga mo ma meberite TALOFA tu lo sunga o ka me se fia inga siaro ma tau leo o te sifuru minuti o John Tale o fitu ni tau le solua o te loa siano la futa sunga fua o isi te no pe o Australia lai taimi lai aso tu sa taimi sese tolu I tu lai va veisa mo ina I va ngo Brisbane Melbourne lua ya New Zealand lai taimi tu sa America Samoa taimi tu sa aso sese o le
tulanga sa ilva so tenel fa ngol vaya so ya sa mai tawina mon mawina I tulanga ni se fala vla me tu tavale ma nei fala vla me tu tavale falling mai yai lona tulanga le sotanga po se short inga anga I le tango fio le ava malos fio na yai le fala vla me tu tavale le na tula mai I tuana manto I le afia fio la stonai al vam talanga le na mai no fa maunia le fio na komsidum tanga luengo le leo o lea masalo mia I se ava malosi tango fia e le sa fuina le taavale le o le pitia pu le ana fapena ona feto ai ma se tama I taavale la diti la pa se le no atuai le pa se to lua so which is o le driver po la taavale ma le tenganta lea sa titi le pa se lea sa atu le taavale na la pa se ya ma o le TALOFA no mo na so le ma li uma ila o la tavale ya male pasense o le a vitavale o le tavale la pasense ai o lo ta fia I le fale mai le sa fuina le pikia fautuanga le na ele ma vai le tantalongo le tuipi aso uma fai ungo vai aso o le tala le nei a e tango fia le fo lo lauta vale a wane I e tango fia le ava malosi e ile si kemi o sa wai wo fa le liu o le liu au a fai we kango fia le ava malosi a wangi e kango fia le fo lo lauta vale ya pe ya le isi vanga na fai mo sa le me vo le fa opposite le tala ya le isi la ka ki fai kwa benga ala waru fai fe mai a fai te tango fia le fo lo lauta vale tango fia fo le ava malosi o le fautu anga lofa mo le tu ala lofa ala fo nto ta ua mto a fele vaenga langa o le fo utatu I le vai teimi pisi lo nei a mai se o le teimi po le itu la pisi o ngā luenga I le anga I mai o le tatu tunu o le tau I ngā luenga fautu ana ane lo sa o le mu ka koe oro ilunga le mengi o la umala au wata tele le whemai le ima se se sao ioi o la una mau ka ko ke oro ilunga la wale kile le ima se se sao au wale tulia lo tatu sao ilunga la wale tele langa tupo I whaafita uli o whala blave ya e ono la mati ai mafia ni se fumo le ola o le wa te fitu bidu tele tona tale o le tula fitu le rei vaenga le tabla to le tatu se atu sina whaafifanga to vama sai foi o le tatu tele noanga le tabla TALOFA SAMOA and down to from to an flavor to some fa salunga to e people TV va ya ina il monta tu ya tu pu tem se f po le tante building I songi to vale uswia no fono le palmene o le fono au fe tu la fono Samoa la fai un tu sa to fa salunga le tu e p il tai au le ya tu il fa fianga nei mai le fa il belau fe pesse le tantiana le faili nei le tasio de mali na ve fai pule no mountain ni so sanga le sunga mauli ya le pesena le fa ingo ina fe mai sawia oe le tausala Radio 2AB broadcasting live straight from Samoa the peninsula I don't know TALOFA Samoa. Good morning.
Te mara wanti o le tue pi o le ua tāle fitu le nei vaenga o le tai au mana tufia o le amalu wha umaka koupengu le pese mai e o whai pese nā tama o le ia pa uma tatu telefon ia o le asi tatu se atu tatu telefon ia o le fwoi vaenga o le tai au ia e pe on tapene ina vaenga o telefon o le tue pi ia ang koe walu wha umai leo kako pengo waka ko mo nei tai au o se wai la wha fonga I telefon ale 2AP Whaafafonga I telefon wale si ufafonga o Samoa le 2AP I lunga o anala leo 5 fase fulu amo wha mo tasi o fitu tesi male wha iwa tasi tesi male tasi male wha mo iwa lua tesi male tasi malunga o le sino app mai moa iai I lunga o le 2AP Facebook page male ala ate ale malo o le TV iwa le si ufafonga o Samoa le 2AP Talofa lava le whaafonga le tātou atunuu ai alo mai au se whaapoponga o talafou mai vai whanua. O le ale pinu le siti o le tūlanga le maketi a tō tātou o loa tau whaatoanga I atunu I whafo, I le tomai fau lea ua maua niso whai whaatoanga I le atunuu, mai le motu tele isa la whai tu malo whaasale le anga, pa lauli masatu paitea, o le oa onga na whaatau teie le potofono le whale o loa le SAP I sarelolonga, na taita ia so i le mtanga ringa o whaatoanga ma whainga whaiva. O le aunga o nei a o onga, o le toesa ili leo au wala e sanga alwalua I pia I luma, le leo fua wha ele angai mawe o tātou tangata, a toa ai male le lei o na awina atu I maketi I atunu umamau. O le ngaluenga le nā e a mata mai lava I le sa ili o se lau whanua tala whengai mo atina e, se ia o oina fua ma sele I lava, I la tau e ana tina e. O le naunau te inga lava le matanga ruenga ina ia whaonga ina vanua te tau nei. Mō whalasanga e toi whaamanatu mauna ia I tātou whai whaatoanga. I le maketi ina ato tātou fua wha ele anga ia tunu uwhafu. Whaapea mata ia la e au na malamalama mausita ia. A wale pui alau telo le tātou se umanga. Ma tina e mai whaamai ma initiative ala fua e a awhiai le tamau a ingo le tātou tunu u. O le nei whaamue wa mwhaiuna whaatopei nei le poloketi o le SAFPROM whaatasi ma le langolango sua le mtanga ruenga o whaatoanga ma whainga whaiva. O le malo o Samoa e te le whaalangolango I oloa nei e awina atu I whafo, mo tupe maua mua tina e whaauau, a esili ai o le manuia o le loto I whale o le au whai whaatoanga lawa ia, ma whaasolo ane ai I isi tūtino o le atunuu. O le isi whaafita o le numero tasiri te minei ua aveseina le file mu I te tonu a inga, o le sawa ina leo tina, whanau, po o whewaiawaya inga fo I le vao mātua. Ua moli mausitasi o alo I longa I le musika I le atunuu I awa I singano tapu au mua, po o le fo I wala wiloa I le swafa o Sodi Cap, o le musika, o le tasi leo au wala whaangana I nai I la tau ua tau mia o la tau leo, e mei sepe a whai e mumoli atu ni upu anoa, ma se whate talia ngō fie I le loto I la tau e whatupuina sa wanga, ma whaau sofia ai mo e ngā ruanga ini mana tulelei, na ia ta ua I le whaatara noa ngamatala fau mei vai whanua, o le mafua anga tonu le na o lona tusi ai o le pese lena ia manu malo ai le tauwanga le vaiaso o tuana I e whaailunga I nai le whaatuwina o le asosi musika I Samoa. Whaasa laula le tauwanga e whaapea le original. O whai e whaua o e sau pese I au lava upu I ma lau lava whats. Ia ke ua o kango kunga I au kū o pese ngau mai. I au kū voi le wha au kū I le pese. O le la vea mai e ma le sau wanga I tina.
ai ua leva langa ia lau pese ua leva nga kusi ua leva kusi e ripu ea nga mafua kusi pese o nga e riki nga mai lunga le Facebook le sfai kemi ngo ki lo e penga ku e sela au disi piko va peolongo nga makua i onga i lau va so nga kusi e ala i o falongonga nga kemi fango ke de ko langa ngo va ai e si tinga kulo fa ia pe si silmo e ngo maka i ngo lo ele onga ke le nga fa upo ia la ngi fa upunga mo ke minga ia mo fala mo faku ke di fanga ala sfaki pa la ngi vele la vele le fakimo se nga ori fole se opera in lo ka pi yang mo fa mausa di e lo pes o le susunga ia vai singa nuna whatoa a matamaile na wholonga o si tangata musika i le tausanga lua fese Formula 5 a onga lua ai le ofisa whaasaralawa le tio o Polynesia o le TALOFA SAMOA o le whelanuna nua i aio i tua inga pese ese e mori mana o mai le atunu u na ia mori mawina ai le oa o le ngangana ia fifi i tutonu o whatunga ma le tāua i tangata lautele o le neitaleni o ia o se alo mai a fio anga o whaatu ia sa le au mua, mata au tu whale a lili, vai pua, a sau, mafunga sa vai i. O lona whanau naunga, ina ia whaawa wina na iona alo le nei tale ni, i se awala e mawai le whialo whaninga o tangata, ai le o masinga. O le tauwanga a le asosi musika i Samoa na solai vai singano, ma le whailunga tupe 5 se lautala o le manu malo. E le whaingo whila ngona o le mana tupea o onga tu ngau wha alawe wha le na tura masuinga o le tau i le soifuanga na i o tātou tangata. O le tina le neia e lina waa mai le awhio anga ma ngiangi. O lona a inga o se tasio a inga na matua i pangatia i le tausanga lua fese furu mele lua i na ua a fia Samoa i le whao e veni na i e whaamutala i le vasenga o tusitala le Pasifika le vai aso o tuanai. O lo lato mauta lea na iai mua i le vaenga le nei o lo lato whanua. Na tawhia uma e le malosi o tawhenga i le nā vaitau. Taruai e lata i le awala le vaitawhe. E le eise mea tua tino sa tutoi. E o i la au tuto ma whaatoanga. Na whaale au ngā umalawa i lo lunga le tauti ngā i le tele o tausanga. E ngalue ina le whanua le nei ma tina e le ainga. Malo uso mamaka ngā. Ia mau makua. Ia kusawa ua mako ua le kaiminga pa ai le vai mako kilo aku ua ese le sau le vai na sau ai nga mako ese lo la ia mako kale le kusawa mako ese lo la ia le kusawa mai ia ai nga lai kai so soangi al ruka mea mako e bakunga mako wawa a pia umare kule le vai kusawa le mpani kosa bali kanga e o kama malo singo mea bako mako e disi ai nga kai o mako ese fe mako yang mako isi dula ya ai waku sanga folo kwale ia mako kale ya mako ia mianga nga umalola ia nga sefe mako nga kai o wasabila bia en mako ikang mako ko ne ia kulanga lofa wa waku wale le sau le bai wa kekele kwa na ia ta uana o lava ina le mawala ngona o le kewisi masima le whaafeilua ino le tausanga fau te tonu se ainga. Ina ua la tautola wa pile lotoa o le ekalesia Yesu Keriso le aupa ia wa soenga tai whaatasi ai ma le to'atele o ainga o si o la toa fiu anga na a fia uma. O lana whaamamafa, e le to e fia wa aitino ina fianga i se taimi o iluma, ai meise i le wa ai alofa tui nei whanau, ma tupulanga whaia e. Na saunoa e lina, ua o le taimi ua le tatau na toi a vea suinga le tau ua na o se mata upo e tala noina, ai ua tatau ona a vea ma whaatinonga, mga ruenga i aso taitasi, e iei lava lona taritununga, e tusa lava pei titise ngā ruenga, ai a loto i aitanga ta uma ina ia tau fia loa whaatinonga e pei o le whaalangolango i kasa o ona, tātu wina o la au, susunu wina o tau tamaisi, o le a tui titia le havanoa, e pangatia ai Samoa, ma le lalangi a toa, ine ia a fianga. I tala me le Pasifika, ua iai le isi la asanga o le vevese o lo tula i mai pea i le vao tangata lau tele ma leo le atinu o Papua New Guinea. I le matamata ita o se keni le au whaatupu whaalavelave taluai o la au malosi, na whaapapa e leo i le aso na fasio tia i nisi o tangata o lea lava atinu u, se tasio sui o le keni le nei, o lea la ua anga i mai le nei keni, i le isi awala e tau i masu iai. O lo o tau fia i le keni le nei ni tamaita ia onga se to olua,
Whaatasi ai ma si tangata ngalue i le au-aunanga whaasoifua maloloina. O le tasi te maa, tina ma se whaia o ngā, na mawhai o na sosola e se mai i le vaenga na puei nai e le au whaatupu whaalewelawe, ai o le paanga le ali e ngalue i le soifua maloloina, le o lo tau whiana i keni, na tō te tala mai lava i le aso na puei nai lo na tō lua, o le avea i le keni le nei ua ave i leu, ia tutongi atu le tupe se lau tolu se fluafe tala Aprika, pe o le awhasio tia loa i la tau, ua la tau saisaia. O le taimi le nei ua li potia e le litio whaavau maloa New Zealand, na o le se laulua se fluafe kina, po le tupe o lo whaonga ina e Papua New Guinea, ua mawhai o nasa ili leo, mo le au whaatupu whaalewelawe. Talafona mo le nei vai ngole aso manuia tele lava singa mafuafuanga o whianga iai maisi o tatu o tunuu. Whaafafonga i talafo wale si ufafonga o Samoa le 2AP i lunga o anala leo 5 fase fulu amo, whaamo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male whaamo iwa lua tesi male tasi, malunga o le Sino app, mai moa iai i lunga o le 2AP Facebook page, male ala ate ale malo le TV iwa, le si ufafonga o Samoa le 2AP. La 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 la. Te whatalafantu I le tātou tinu le leivaenga o le taia o malo le seifua manuia. O le kala palangi, talofa again. How are you this morning? O le kala whaiaonga. Good morning, students. How are you this morning?
Fatalvatu i le tātou tinu o le nei tai apa whairona whataki mai lau la au le tātou i ngila whaalangolonga le tio le tue pili su whonga Samoa le whamo le iwa tasi ma le tasi iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha o le konu ngai whaiela o fitu whilinga whai e kerua kurisi piko o lau ka maru a makakau ngefu ki le iwa kasi kisi ma le kasi o aku le isi piko ki le iwa lua a whai ai le ai ka ko whanga i lunga le kasi o fiku kesi ma le wha na unta whamnatu an whaleiwa no winga e le o tau mama o le whai tau i tū la o na usu le o le whono le pālemene tāpena iai le tātou mtanga winga maise o le tātou le tio o le tātou televisiva au le ngalo o le au whapena o le a maua uma i a le tūlanga le a o le tātou show tainga ma le whono o le pālemene le aso a whai le maua mai i le tātou le tio, le mawasau teimi te whalangalonga mai le tio, i a tātou ala leo e tonu, o le whamo, o le tātou lima whao a mo. E mwhai ona e whaafonga lunga o le tātou YouTube channel, ma e mai moa iai, fufonga, ma fōlinga o lātou, i a whai fui ona e mai moa i lunga o le tātou Facebook page. O le isi vanga tāua, o lunga fui o le tātou unanga, i a le tātou radio sino e, ia, kamanganga unga e aluakwa i lunga, ki, ia fai a leo le scroll a leo la ue a la lava e te whanongolo atu i le leo lai sau e a le whonga whikalai ma le pālemia ia ma le tātou whono lea o la yeile na yaso whatala whatu le sunga ia moana sini tautolo ia o le whamai ua te ala sifuru tasila ia lantou o le na text na comment ma le sunga ia moana i le sifuru li malua lona winga o le te mina o le ono li malua o lea ua te ala fitu o no winga ua te ala sifulu Monday morning i America and it's Memorial Day here in the USA mana ia tasila leo vaenga tau o le so lea i eila sfamanatu o le tasila o sfamanatu o le malo te la meleke le sfamanatu ina i le so la to Memorial Day ia o le Memorial Day ia a le malo America e pamanuia tuele na so ta ua iso se Samoa la vai tonu America malo meleke fa bena foi ia malita to moto foi le sa ia il tutuil mamanua mal til tolu America alreita va dal fatu le sunga ia la manu le sunga ia la manu le ta TALOFA manu ma lo le usu ya te o nei tai au ka lo vai ka fia kanga ko e mai le si venga ngai lo ko au so wa moinga wai le faingo fia le pitola au o le meu fai la utala ya la lo manu o le tele o te mi fo ile au wa o le sunga la lo manu e tele nanga ya tu fo ile piki mai ya uma e ta te usu mai le tai au la mo ya tu lu mo lo fale o fa pele talo fai le nau tai le ta o le commitment le upu pertania fo ile le na fa nga tele na fa nga lo ma tutua le ta o le commitment patalo vatu manu malo le usu nei tai au a fai o isi tanga tatu am tanga luenga por tatu tu e bi o nga kia piki fai ko be fu panke ke fai enten e malo le usu ya toi ala mele ili manu ya o tau fisi le mako fale po ai le ke le ngamo i lu mo mako fa ya ele fai ngo fia la nga ruenga malo ele nga tana ni sho la to fai le tau tu mo le nga ruenga ya o le foi na le ta vale man to foi auto le fa lu pe no to le tau tai o le ala tau tai o le ala e nga o le ala e tau tai ai le nga fai nga tai le fai ngo fia ya malo fatalo fatu le sunga ya mai lo longa ya olena so tai mai le tai au ala uta pena wa foi ya la ya tu na manga au le sunga mo malo le no so tai mai ya la uta pena fatal mai le to fa sele ula e mai la ka mo sele ula ile longo mai ala la u fa yen ku ya kanga ma ko sele ula la utala tatu leina lo te sfanu nua shorte mai wa fo ia tulanga tantu fa TALOFA Samoa le tai ao be fo ia tulanga ita penanga o nei tamu nga salonga
Ora ngalo le tawe yo fa mana tu le fa se fu malo lo inga le ngon tawe to no fa mana tu fa se fu malo lo ina umal fa mana tu fa le nganga le na fa mana tu le sunga fa finga nga ya li to fia al fa mana tu fa se fu malo lo inga ko anga fa lo maso se maso I ko mingi umar ngi va ya so talo fo toto oe malo le so fu ka sia la fa lo ngol malo si lo si fu ngo uma sa malo tawe sa le Ora algo ya chiqui caio ya se ne vive la la. Nga kungwa e shema. O tori mai ni sai. O isole. O fa isinga le van so le van se unga le ko fa ngo ko li ko li mo. O sa o fa po po mai fo ngai po ngai sai samo po ya la po ya le. Talo fa malo malo le on sai. E ka ko ya wa la mai ya. Lo siu fonga e tau lo malo se ko I ke mi malo le ko ka u mai ya le vola ko sa u ko le vola ko ia o le vala ko ia ia ka nga o ka e ta si fuanga nge ka si fu ma ho la ia pa ku la nga le ri se le su mo ta ka ai le siringa no ia la wo yo wa o ia lo fa ku ka ko pa anga o fa fonga mai fo ni ka ya o alo fa kele ku la vai pa kalo pa ku e sionga ya mo malo me se mo mai ya me se po yo so la ka ya lo ya ki ya tau vela me se po yo wa ki a un mon ta ko wala le le ma o ya o la ko ni ka ya po ya pa kalo ko ma ko ngai e ka ulang ya ulang ko fo mai se fora ka seni ko kala ia mai se pule ai luon sal mianga ia mai se mako ku malo a ko lo fa fonga mai lo leo ia o ko ri mangai ia ai fa si sirio o ri a ko lo fa nga mo la sungo ku poi dai to lima o le al fa ka ko ngi ya so wa ka ko ia o me lo nga I mai ko la ngo ngi ya so le fonga ka malo o donde ka ko mo ya ia ko ama kai ta magi para ulang ko te me un mangia moni lava ia ko fa ko no te te after tolima avoi tolima mangunga kele I alu la malau ken fom langa le wa makanga nga yanku ile pasilfa ungo ole ila folonga tono nei tausanga o ke topa ele ta ile pololo ya se pololo ngai sa ai pa nga se fu mama ko ila o peleng yo ke lo ka pololo oi talo fa ke ya ka ia ka ko bia nga ka o ma ko wari ma ko aki mo ke la pololo pa ke ke wa ka va ia man ma ko le wa ka va ko ba ya yo ya ka si le lo fo de yo le va ka ko ki no ko wala manguia ni ka sang ka wa ka pa mongi ka de pa ko pa ko ra ka ni ala ro ia le tai tolima mon muia tele le tai ao se fo ia le tolima mon muia le se fo mana ia o ngo visili le la mana yo mo malika mai hinti le ale fe mai waka va ia o le awalu la ko ya o la awalu va ia va ai so ku mal ma ko I ngai muringu ia ko la va ai pe o le mau va ia ke lo ngangi a maka walo si se va ala lo ke yo ke alo nga ka ya o la walo va o ku lo ya o ke topa walo lo ke ka pololo il mo ke se la fai ale o vai lo o ke alo ko ngi o la ku wa fe vai lo ya mai lo longa ya fa solo to le se o ai o piccolo sansai o lo sulo lo vedo te lo tele fitu o regalo af le fitu ka fo le tato pro ma sanio le terreno stop 10 tato pesa du pesa fulu ya tato fa talofa ya nei tai au ni sio tato lo fa fo mai tato YouTube o te lava tūle songa a tino ma mea sui fomunu ia fionga ma lo le tautua a tunu ma lo le usu pa taitele alofa talatu a fai o le nai se pasi o whaafonga bang te me o te lo le te mine o le tai au te le in
inga si ai leisi e fua fo ilau si ile ku ai nga kanga li sole i leisi li kinga fa ia ko le o afo si kama ikingo si kanga kala sa fa ia la wa ku malo kingo kele oi vai uma fu kurba si kai nge a e sa la lo a le mange i lunga si kama ko fo e fo no papa ko ngau po mo bunga ma le tu ala lo foi nga mo kan ko pas te tu na la pas se fa ta pula inga fo le fa ma ye le arti ai le fa ma le arti ai to fu fa ma le ma to ta se pas ping ya la pas ya kam sa ono se fu fa ma ave pas ye lu agero ala mo foi inga si long ave pas ala mo winga ko inga me foi le sa de pas la fa pe ala sa fa ini si pas se long ave pas oi ko ku ngaro ka ku sa ngole muali se fa long ka ngi me ave pas e fa ya kwa ala ka long kwa ala ya fa ya ko ka si fa long ka so ko le fa longo ya ia ile ai fa ta telefonga ole tala le fa ya tu ole tu lalo o jamana tu atu le va sole na te nei I think ole so tofi na anga ya tu ile ai ngai no manga luenga ai ile mana to fo ia ile konosile nei I pia I luma tonu la voletate va sanga I malem tanga luenga o tinama tamaitai manto wantu lea au so tu le lane le tu le fa fo le tu ta wanga vale mana tu fo I fa lanes e fa sina la utile o le pasila na on so le lane o nga tonu so o le lane fo ile le o nga tonu the center line fo ile tonu e o kulo inga ai ku so wala ki fo ile mo anto le matu tavale e tu lo le pasina ai abo ke ia ilo kikilo so le e o so mai lalo ia le isi ile na fa yesina matua e o so mai lalo ai o so mai to tonu mana tu o le leina to tonu le wingo le fa matlanga o le tulanga fo ile le uteo fo ya wi le tangata le fo ina le ai tu ai nga pas o te le tio ina le tangata le ai o so fa fo le pasense o te tio po te fai tio ile tangata le ave ina le pasi a fai o la to so tu le longo le tangata fia no fo ya o ina e fa ya ile tu ai nga to fa feta la e voile o so ele ma fa ina tu le pasi I ya o le goinga melanga wala ki le o le mu wala fa to mi milo atu le fa ta mi le sanga voile le roundabout ai se me amanu ya e o so ne no ila lo ia ya fa ina lo ai o to e mana tu ane va nga le nga o te lo o le ai tu pur mele e pe fo ila ona ia ila nga mai nga wenga nei ta au fatalo fatu hia ile tina vo I famvela malona falu lo ai nai I fale ula o te lole o usu nei tai au ia ile tulanga vo I nga luenga masani e mai sole tautu I na le nuku malai afio anga mai sole atu whanga saloa I mo mia ia tulanga vo I o nai o loa ai o le fasili le sa fasili nge fo I to tele fo I fo lolo I la tona na show time mai o le asi tu langa ia ile tato tala le tu pero ne tau sanga le parliament o le lana o family no ye mari li fa fonga mai mai mo mai li tato wala te TV va mal radio 2AP ia itali la to fasili na a no to fasili mai lava o le minister tu pe oi o le ala me o le atu atu ia lau tali ia te uto o le ale tu wa ile tali cha o tu ia ana to fitili mai nei o le minister tu o fa yaku ia o le au ta pena o te alue fonga le tatu talo le tupe ma o se tala fia o mana fonga le tatu talo le tupe ia o le tala le tatu 5% o le tatu no pifa ia nga ko no pifa ai o le tali o na mau fitili uma le o fa yatu tali uma tato fasili lunga le tato Facebook page o le tato YouTube channel
o le tātou Radio 2AP le siufonga o Samoa i le whamoa ma le 5 whao a mo o pena fo ma le tātou Radio Sino app ia i le tai au nei 9:30 iwa tōru se fulu ma aia pe mai e kala le palangi sharp Adala whātou tamatai whai aonga ia a media stasio pānga masani a media ia o fu ile so nga fa ma o le mai tamaiti ia Hindi fa pe o le yo se breakfast a lo kwai mama foro li mai kamiki Adala whātou mo tele sala fai ma no ma play ma tu tuile mo telefoni to ke lau ma lo lava le usu le tai ao ia ila tu umala fo o le usu nga luenga ia mai se fo o fe au ma la masinga ma sani fa telefatu ia la party tonga nga ia fualo ta mria ma futa mai in a South Island Christchurch in the Sila ia ai ila tu fe ngai ma mafatianga o le tino mafatianga le ma fo fau mafatianga le ia se tupe tu uile li o tato mafatianga Awa le fa mai pito sili no le anga le wa o solo nei tema nei. O le fa mai o le lia io se tupe. E fai de fulu e fai de ko vi ke lo makiwa. A o le kamar nge o le se kupe. Oi. O le paule o le fa mai ke le haru de fo mai. Ke haru sa o la vole no pifa. O le fa mai le. Ke haru sa o la vole no pifa su e mai e fo la. Ale panga ale fale ko nga fo ele fo ma ile no pifa mai si fo mai fo ye tu mo oti e ka ku ke o ia e o manga mai fo la ai ko kongi muli se va fa u ka ia ale ko inga fa mai nga Lusa nga u manga ngor fo la o ka sola lo Oi musu arko inga koe e koe ko kongi fwana au yanga mai al fo mai ko sa ngo mangui o lo ka mai fiu lo le fale mai kuri e ui le wa fale fitu a se wina sa te wina mo tu dato le dato fa dalo fale mai ata mara Mikael talofa and good morning lo fianga vai Ma lo le uso nei tai au fo fa tai le tua o tatu o le mai nei tai au fo i le lonfa ma le angle le oleli le fo ye va tu fo il proclam mating o fi le tai au fa talo fa tu to office ma manu ye tu ma ngwengo le ya so fa talo fa na va tu na ya ta ma la inga sala o so va kalo vai ko sala ora talo fa tu ta maro mai le tu ma lo a me le no ma la fio anga amu ye o a fo e la angi ku e ka mai le Wow, le o langa ngi me o fai fa ko anga male me o kanga fu ile ngo fu ku ngu ngai e le popole le breakfast e oi nga mai o la anga taule ka wa mo angile si la fa ko a sama mai oh kala ngo lo le sin mo di singa la a sa va ina sa taua male fa solo oi oi le tu vai singano di temine nei oh ko so le moni singa le e nga ke ko fa le anga a ko la ka perfume la ka fa mangongi kai ko so a fo la moni singa kai ke lo le me mo kingoa e ka pe u ma le ka manga le mangongi o ko se ke sa e mangongi moni singa e oi ata la vati a katina le pio la ta mo wi ma futa tu la ayo kirisho Christchurch mo wi tele le ta Ole wa fa le fitu tato se atu tato proclama le Terina stop turn ya e fa bana fo yon fa tala fa to mataya Terina mai so ala mfana umal tato tinu le fo wo sho ni ta ya onga ya mi so fa na le fo wo sho no fo no fo la lo panta oi o sa o le onga fa mo le fa onga ka kinga ma kwadi Ala tumu tato fa fi fianga le Terina le pensele me aso Felisa Mikael le pensele mai no fo to tas O ai se o no foto tasi so tai mai sa ili se isi te lua no foto lua ele fa ya ko so kai mai au ke lo ka ki le ai o ko si la mai le pi le mama lu ma ala wingal fa mtala nga so tai mai o te tala no atu io o la se me ma fa yo no so ni atu ai le fa pe so kai mai nga ngo fa ku le ke lo ka ki ngo fa ka si ka ko lua le ai The more the best, yeah, alle tanto e Terina Stamp, ten more the best, so Felisa Mikael, no fo, to antasi.
mita lo uanga ia te oi. O vai tawhele mu malo samire I ila, te asunu ia mai ale masina. O atu maunga wha a solo solo, e la foi o na polo e vai tu loto. Ai o polau lau ai mo ulangi langi pese, ma o pala mo I leto sangi o manu lele. Samoa o te alofa tele ia te o. E mita mita lo ananga ia te o. Tingana o malanga ia tinu o papalangi. E venga lo mai Samoa I lana masani. E maua hua tolo mawhangi, hua mau ki mapalo sani, masina e ina I ai. Utamata uma e te alofani, e alo lofa kue so o se tasi. E me ti o amoli mau mai le tasi tu si tala, o samo o le penina o ne basa. Samoa o te alofa tele ia te o. E mita mita lo ananga ia te o. Le masina Samoa se I esi sulu maya, se sulu I le taulanga o apia. Se I tala no ai, tene matama o fia fia, I la lolo susulu manaya. O la au uma ua funa, ua ina le manongi mai maunga. O tau sangi ai manu o le tonga vau, I vi o le penina o le vasa lau lau. Samoa o te alofa tele ia te o. E mita mita lo ananga ia te o. Aua e te ata se I whai la utala, sa aula tonga o Samoa maunga tangata. E maua fua lava lava o sia popo I mavala, e le popolo nei mole le manava. A e fia te pao to solo pao pao. E oise se la mai se luma mau. E le tio amoli mau mai le tassi li I vaa, o samo o tangata polao o le vasa. Samoa o te alofa tele ia te o. E mita mita lo ananga ia te o. E ese ai Samoa I sinu o le lalolangi, o le matai o ia e kule to atasi. E le so ona pule a pei o isi atu nuku, ai apo pe a lato wanganu. Na o isara e lumayana mua, e pai o lato matai mai e tatua. O le ala po I lea e mamalu ai Samoa, a waile ai ni whainga wha a solo ato. Samoa o te alofa tele ia te o. E mita mita lo ananga ia te o. Samoa o te alofa tele ia te o. E
tasi o whawhiawhianga le tātu klame o le Tawina Star tēni rawa tule mani taimara wanti le tuepi ua tue sifulu vale minuti o te toi ana tā leo le valo atu se atu le pesere sa longa foi le tulanga ia I whawhiawhianga I le tausanga I lua afe e se mela foi pesere hot chocolate everyone's a winner. Every day
malingi fo iona loi mata e aisea. Masalo ai ona ole o ona matsui tui ona tinga. Ua mafua ona lea i sana tala. O vai e tele na ia uia masami loloto. Ile sa ilinga o se vai fofo molo na loto. O se e pele na la tamai ua mo atu ile vai. A oa na fi o leto e maua mai. E na tele iloaina o olea e ale winga. Na ona tinga ile ono sai malona fiu e tatali. Na tele i mawtinoa e te foi mai pele ai. Atu tonu o lona fatu e avanoa pe no foai. Atali isitala a oana nafi paleto e mawalava. A oana nafi paleto e mawalava. To get down tonight, hold on your dance shoes. I took you for time. How much do you want it? Now is the time. Think you're ready to fly. Take you beyond the limits. Come on, baby, I'll take you there. I know you like to boogie to the party's bumping. It's the place to be. The guys are hot and there's possibilities. The girls are fine, yeah, tonight's the night. Get up, let's go tonight. Give it to me now, 'cause we can't get enough. How much do you want it? Now it's the time. Unleash the beats and get ready to fly. I'll take you beyond limits so nobody can hide. Boys and girls, can you feel the vibe? Come on, baby, I'll take you there. You know you like to boogie to this unique fair. As we roll with these rhymes who are weak, Pacific Spanish unique collaboration of humble beings in this nation. We just rolling with this crime with the section to blow your mind. It's been a long time and we're finally here with Pacific beats in your atmosphere. So if you feel the need to break it down tonight, Pacific dreams, come on, let's make it rock it all night. Yeah, everybody now.
peo so ele oti e o so e tuma oli oli tau si le man mapata e pa manongi ma televisiona o pa la mosi o ele oti a so peo so ele oti e o so e tuma oli oli tau si le man mapata e pa manongi ma televisiona o pa la mosi io le oti e tau fe ale poni e si le pa le mamo e manongi e le manale pe le tira pa e le sepa a si le pi o ai ma pe le ma lo vai ma mai le lo va che play ball e lo poi lo na sa le polo lo va play with lo le si mo le ale ma lo va ci le foto lo vai ma mai fianga mai le tamole taulunga tuai man le tanto Katerina Star 10 and le vai ngol le tai au wa ta tonu le tu lai vanlu si fa pongo le Katerina a fa le tu lai fitu il le tai au ya ole ola se atu wan to fa salawino ta tu telefone me vai fa no pe no ta pene na vai no telefone le tai au ya ma fonga ina tu ya le sunga ya matau ina isa ko lai no telefone mai vai fa no Whaafafonga i TALOFA le siufafonga Samoa le tuaipi i lunga o ana la leo 5 fase fulu amo mo tasi o fitu tesi ma le wha iwa tasi tesi ma le tasi ma le wha mo iwa lua tesi ma le tasi ma lunga o le Sino app ma i moa i ai i lunga o le tuaipi Facebook page ma le ala ata le malo le TV iwa le siufafonga o Samoa le tuaipi. Talofa lava le whaafonga le tātou atunu u ai alo mai o se whaapoponga o talofa u mai vai whanua. O le ale Community ti o le tūlanga le maketi a tō tātou o loa tau whaatoanga i atunu i whafo, i le to mai whau lea ua maua niso whai whaatoanga i le atunu u, mai le motu tele i sa la whai tu malo o whaasale le anga, pa lauli masatu paitea, o le o onga na whaatau tai le portofono le whale o loa le SAP i saralolonga, na taita ia so yara mtanga winga o whaatoanga ma whainga whaiva. O le aunga o nei a o onga, o le toe sa ili leo au wala e sanga alwalua i pia i luma, le lei o fua wha ele angai mawe o tātou tangata, a toa ai male lei o na awina atu i maketi i atunu umamau. O le ngaluenga le na e a mata mai lava i le sa ili o se lau whanua tala whengai mo a tina e, se ia o oina fua ma sele ai lava, i la tau e ana tina e. O le nau te inga lava le matanga luenga ina ia whaonga ina wanoa te tau nei, mo fulasanga e toi wha manatu mauna ia i tātou whai whaatoanga, i le maketi ina ato tātou fua wha ele anga ia tunu uwhafu, wha pēr mata ia la e au na malamalama mausita ia, a wale pui a lau telo le tātou se umanga, ma tina e mai wha mai ma initiative ala fua e a awhiai le tamau ai ngolo tātou tunu u. O le nei wha mwe o mwhai na wha peina i le poloket o le South Brom wha atasi mo le langolango sua le mtanga wenga o wha anga ma whainga whaiva. O le malo o Samoa e te le wha langolango i oloa nei e awina atu i whafo, mo tope maua mo tina e wha au, a e sili ai o le manuia o le loto i whale o le au whai wha anga lawa ia, ma wha asolo ne ai i isi tu tino o le atinu u. O le isi wha awhita o le numerata sili te minei ua ave seina le file mu i te tonu a inga, o le sawa ina leo tina, whanau po o whewaiawaya inga fo i le vao mātua. Ua moli mausitasi o alo i longa i le musika i le atinu u i awai singano tapu au mua, po o le fo i wala wiloa i le swafa o Sodi Cap, o le musika, o le tasi leo au wale whaangana i nei i lato ua tautau mia o lato leo, e mei sepe a whai e momoli atu e ni upu anoa, ma se whate talia ngō fie i le loto i lato e whatupuina sa wanga, ma whaau sofia ai mo e ngā luanga ini mana tulelei, na ia ta ua i le whaatara noa ngamatala fau mei vai whanua, o le mafua anga tonu le na o lona tusi ai o le pese leana ia manu malo ai le tauwanga le baiaso o tuana i, e whaailunga ina ai le whaatuwina o le asosi musika i Samoa. Whaasa laulal tauwanga e whaapea le original, o whai e whaua o e sau pese i au lava upu i ma lau lava whats. Ia ke ua o kango kunga i au kū o pese ngau mai, i au kū voi le wha au kū i pese. O lai la vea mai e ma le sau wanga i tina. Ai ua lewa langa i eira upese, ua lewa nga kusikusi, ua lewa nga kusikusi e ripu ea. Nga mafua kusi pese o nga e riki nga mai lunga le Facebook le svai ke mingo ki lo ipe nga ku o sela au disi piko fa peolongo.
ama ko onga I lau vai so nga kusi ya la yo falongonga ngai nga kaimi fango ke de ko langa ngo vai e si tina kulo fa ya pe si sin e ngo maka ngo lo ele onga ke le nga fa upo ya la ngi fa upunga mo kaimi ngo e mo fala mo faku ke di fanga ala fa ki pa la ngi vele la vele fa kimbo se nga ori fole se opera in lo ka pi yang mo fa mau sa di lo pes. O le susunga ia waisinga nuna whaatoa a mata maile na wholonga o se tangata musika i le tausanga i lua fese furumale 5 a onga lue ai le ofisa whaasaralawa le tio o Polynesia o le TALOFA SAMOA o le whelanuna nua i ai o i tua inga pese ese e mori mana o mai ai le atinu u na ia mori mawina ai le oa o le ngangana ia fifi i tutonu o whaatunga ma le tāua i tangata lautele o le neitaleni. O ia o se alo mai a fio anga o whaatu ia sa le au mua, mata au tu whale a lili, mai pua, a sau, mafunga sa vai o lona whanau ina ia whaawa wina na iona alo le nei tale ni, i se awala e mawai le whialo whaninga o tangata, ai le o masainga, o le tauwanga ale asosi musika I Samoa na solai vai singano, ma le whailunga tupe 5 se lautala o le manu malo. E le whaingo whila ngona o le mana tuapea o onga tu ngā wha lawe wha na tura masuinga o le tau I le soifuanga na iau tātou tangata. O le tina le neia e lina waa mai le awhio anga ma ngiangi. O lona a inga o se tasio a inga na matua I panga atia I le tausanga lua fese furu mele lua ina ua awhia Samoa I le whao e veni na ia whaamutala I le vasenga o tusitala le Pasifika le vaiaso o tuanai. O lo lato mauta lea na ia I mua I le vaenga le nei o lo lato whanua na tawhia uma e le malosi o tawhenga I le nā vaitau taruai e lata I le awala le vaitafe e le eise mea tō tino tātutoi e o la aututo ma whaatoanga na whaale au ngā umalawa lo lunga le tauti ngā I le tele o tausanga e ngalue ina le whanua le nei mai tina e le ainga. Malo uso mamaka nga ia mau makua ia kusawa wa le kaiminga pa ile bai mako kilo aku wa ese sawa le bai na sawa inga mako ese lola ia mako kare le kusawa mako ese lola ia le kusawa mai ia inga lai kai susuangi al ruka mea mako e bakunga mako wawa ia umari kule le bai kusawa le pai kusa bali kanga o kama malu singo mea bako mako e disi inga kai o mako ese fe mako yang mako ese lola ia waku sanga folo kwale ien mako kale ya mako ia mianga nga umaloala ia nga sefe mako nga kai o nga wasabila bia en mako ngo ikang mako ko ne ia kulang alofa wa waku wale le sau le bai wa kekele kwa na ia ta uana o lava ina le mawalangona o le kewisima le whaafeilua ina o le tausanga fau te tonu se ainga ina ua la tautola wa pile lotoa o le ekalesia Yesu Keriso le aupa ia wa soenga tai whaatasi ai ma le to'atele o ainga o se o la toa fiu anga na afia uma. O lana whaamamafa, e le to e fia wa aitino ina fianga I se taimi o iluma, ai meise I le wa ai alofa tui nei whanau, ma tupulanga whaia e. Na saunua e lina, ua o le taimi ua le tatau na toi a vea suinga le tau ua na o se mata upo e tala noina, ai ua tatau o na a vea ma whaatinonga, mga ruenga I aso taitasi, e iei lavalo na talitununga, e tusa lava pei titise ngā ruenga, ai a loto I ai tangata uma ina ia tau fia loa whaatinonga e pei o le whaalangolango I kasa o ona, tātu wina o la au, susunu wina o tau tamaisi, o le a tui titia le hawanua, e pangatia ai Samoa, ma le lalangi atoa, ine ia afianga. I tala me le Pasifika, ua iai le isi la asanga o le vevese o lo tula I mai pea I le vau tangata lautele ma leo le atinu o Papua New Guinea. I le matamata ita o se keni le au whaatupu whalavelave taluai o la au malosi, na whaapapa e leo I le aso na whasio tia ai e nisi o tangata o lea lava atinu u, se tasio sui o le keni le nei, o lea la uanga I mai le nei keni, I le isi awala e tawi masui ai. O lo o tau fia le keni le nei ni tamaita ia onga si to olua, whaatasi ai ma si tangata ngalue I le au aunanga whaasoifua maloloina. O le tasi te maa, tina ma se whaia onga, na mawhai o na sosola e se mai I le vaenga na puei nai e le au whaatupu whalavelave,
Ai o le paanga le alii e ngalue le soifua maloloina, le o lo tau whiana i keni, na tō te tala mai lava i le asuna pu e nai lo na tō lua, o le avea i le keni le nei ua ave i leu, ia tutongi atu le tūpese lau tolu se fulua whetala Amerika, pe o le awhasio tia loa i la tau, ua la tau saisaia. O le taimi le nei ua li potia e le litio whaavau maloa New Zealand, na o le se laulua se fulua whekina, po le tupe o lo whaonga ina e Papua New Guinea, ua mawhai o na sa ilia leo mo le au whaatupu whaalawelave. Talafona mo le nei vai ngole aso manuia tele lava singa mafuafuanga o whianga iai mai si o tatu o tunuu. Whaafafonga i talafo le si ufafonga Samoa le 2AP i lunga o anala leo 5 fase fulu amo, whaamo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male whaamo iwa lua tesi male tasi, malunga o le Sino app, mai moa iai i lunga o le 2AP Facebook page, male ala ata le malo le TV iwa, le si ufafonga o Samoa le 2AP. Le tempo wanti le 2AP o le ua sulta si biu tele mute ai le vanu tatu tutua pe ona il nei tau ia il fa fo maua Samoa o fa bena fo on matai nga wenga tutele ia na fo ua mai ona toi fa fo mai le tobina tu tatu fo mai vai fanu ai sona fa poponga pe ona tapena ina le sunga ia metau ina isako ia mai fonga ina tu ia le reita wa foi ia le fa fonga maua ia shuta tu no va talvatu i tatu pa nga masani va talvatu sunga mo malo ia ina le afionga fa le asi ia le fa mai sele au like fa kan mai le la wa ia ngi le kunga sema le avale adwa kuma sele au la mo malo le nei tau le vo pisia le o te mo le mai ni so tanto pa nga fa longo yo facial pisia la te le tem le le balanga mai lunga le wala wa nga we nga mo na fa na o le fa mo mo a fo le valu e se tanto fa te no nga fa pitoa ma le tanto por fa tono por regulator ni se ho mta o po on silofia e Samoa o le whamaratu lava, la tau ia, iwa tō se furu la whalaiva, o le tātou whono le pāremene, leo le au suia, ia i le maonto tu ia tua tupua te msese enfi po o le tante building i songi. O le a whapenao na whaasala no tu saa o le leitio na i tu EP, o le TV iwa, radio app, le Sino app, ia wa bena fo ia tātou platform social media ia o le Facebook page a le 2AP and TV9 wa bena fo le tātou YouTube channel ia o le ngalo le misia ia na vano ia e te fa fo mai ia le tātou tautua ia mai se o le tulanga ia tātou pulkalame ia fa nga solo ia mai se fo ia o le tulanga le tātou fono
Sulfa minuto le torna ta leo le tula sulfa minuto torna sulfa minuto o ta il vango le o ka skipi a ko ruma le time ya fa malo I o ngai o le ayo se poinke na na il tai au tulo va talofa tui la tolo fa pena na ngame wala molina fanau tau tona sanga le mo na fanau ya mai soni so wala klos o lo mai tawina e ni so wala klos ye na fanau na e tele na le tu avano ai nisi wala fa mana tu la tu ia fa mo le tau tua ne ya tau tona ne na va nga taua ina ia fa nga le ia le tu la ngo klos mo na fanau e te tu le yai se e mautino mo kilia la nga ile sika magiki la fa pe o e longa konosia o ke ia wa lo ka vale ai ka mo e male akoang ole tulanga la na tau e pe on fa te la val te mina nei pisi le o yai ia le tulanga ia ole awala mai se ia ole anga mai o tatu tino ole musika Liana whanalonga atu I le tātou telefon vai whanua talanoa atu ai I a levanga o telefon. I le sosa I te fo I le pole sosi le u whaatuina nei o tangata musika. E le peon tāu ai le tāu o le fo I tāleni. Ia o si tāleni ua leva. Ia sa mole se tunu ua leva ngā pepese. E ke whanalonga I whaasala lau mākukua. E ke vai kule olo leo kam sa. Ia le ala ua o malenei vai teimi. Ia whaaftaiki to whaawai. Mai sel mtanga ruenga o pisinisi la manuia malepa le ono ia ia tulanga pulenga tau fatunga ia ona o le fo I fa ma ite le lei ia mo na ia lama fa na o tamali fo I la tunuro ia talent pese por talent no musika ia on ngi me o le pese ia o le tawa o le tulanga fo I le o le ia o ka kuilo o ngi me o ka le pese ia le fa me fo kus ia la ko I o ka le ia ia Paulo ka lengi te pese mai ai e pese na vai nga foi lile o ilunga ka ko foi e o le si piccolo ia nga we I me te pese ai Ava talofa tu ile sunga ia la lumanu e mai se ia o le anga mai fo ia ile nei tai ao ia ile tulanga fu pe ona ia nga ruenga ia mai se fo I o le tautu no se tatu mtanga ruenga mo le tatu tunu Spul vitu vitu tele mta ile vana bana tu sia la tatu se atu se tatu fa fi fiang sai fo le tatu tele roanga mana I tatu la me fa nga solo le tatu tutua ale tu e pi no nei vai mo le tai ao Ole va fianga nei mai le sunga ya vani e toro amor pense ole no fu tu ma ole crisi fu ile po te no fu po ole crisi Ovele Tamalela maalili e tato io vitana Tamalela maalili e tato io vitana Tamale puatano fotango io faiva Tamalela maalili e tato io vitana Kai au po fiana le mo fu mau se kamai ko le pese le lo olo o mai le au amene lo o pe ko fa makala o me fa malulu le me ai sa le bao sa fa sa la ta hey awangi e kuku la ta ke ia lo kangi masusu e umanga fasile skai ka a e kingo le alo fa ia lava lo on sai umalanga luenga ele savali ni pa wai ko ka ua ele pai passa o le bango vai wala sta mai tipe sa mal fa un shampoo passe ele o fai tinge ia e passing au kuku a eka o o solo mali ke kangi ai akili e fai mai ke fia pa ali le yo pe alo i fea yo o angi me fa pe o nga wa kangi ai ko sa mal kala ala pa ma me sele o nga yo se vai ko so le vanga fa pele uma fa fa le tiny hole le ke pa isela o le ele e anolo ko ino ai ma se ke fia ke le do ai pa o le mo fu ba u ni a deli
Malela maalili e tato io vitana. Malela maalili e tato io vitana. Maole pua tano fotango io faiva. Malela maalili e tato io vitana. Ai se mea ile anga ilo elia e kamai. Ai se ulo unga fole choko ela e palo fia ai. Fiu e kau mawhai e concentrate ele mawhai. Se waki ai o ngā kwai mawhia fia lo vai vai. Oso mai male fiu, pa oso se mai mariu. Siaki mai ngale mai, pa kwai pulu le ngā liu. E pelo fo iai, e pelo ale pankama kwai maonga. Sala fasi kalanga le povi, ai ne kukongo le poku aonga. O fika fai uaso, e pengi fika e mai kanana. O le whainga o leo fou, e peo le whainga o pau panana. Sau oe, tamalea, usu mai sau pese, au le kang. Ia, koe usu se siau pese, au le kang ia. Ia koe usu se siau pese, o mai kango malie, i folo lea i o pasese. U mai lo lima, pa mai sau akanga, e kava mai lau kama, ia moria la le la amai. Ia isko fale o loali. Ia okei, kai au sau masko kola e, mangi pikei. Ia i man ko o whinga le naiki. Mai mas activity whinga le a plus almighty. Kangola ia e u mai mas pisu po a Samaria anga le nei. Ai awangi e whai kala pe whai a teacher, it's okay. Kamole la maalili e tato i o vitana. Kamole la maalili e tato i o vitana. Kamole tua tano fotango i o whaiva. Kamole la maalili e tato i o vitana. Maule o onga ma me ki ma fau iai. O o se flenka la si kala moenga o ma whakau iai. O le pingo le kala. Mea e ke lulu i ke pekele. O ke le fo inga o manguia ma mea e ke sele. A whainga e whasaua i e mai soli kula fongo e ke sele puponga e pe e kesi se mai se solo. A waku ngofu mau doi a vele whai mai example. Se o skolisi o polo masawa i mai kauranga e kau le tanko. O le kau silfile mu e vave whae e iai le ampo. Ta rock, ele triple H le fia waku le Royal Rumble. Mangai ai o le meo le lango se ese mai a onga. Aku ua whika wikai e whiloa i ma whakalofa. Kalikali e mapoka ia pe laka pipe soka. A o ngwha ma vai mo i whale e misi au wha. Kolisi e o salafa i tato i o vitana. Samoa na tato i o vitana. Kolisi e tulu ai ule tato i o vitana. Samoa na tato i o vitana. Vanga mai le sunga vani tolo ama le pespengo pivinga le kolisi o avele po le no futumau. Sulu lo midu telo te endele tu na valo. Le fa ilo antu sistemo fano aflavalo. Se mai le tanto ufficio le pulfatonu regulator. Telo no fo initium tau, le soltanto fa silanga le safong na tula sona fisi fa la tele ia le va ngtau. Na ia manino fo il silfia tatu tunu. Stai mia ona talano atu leo le ofisili ya pole pulfatonu fo il tatu ufficio pulfatonu. Yonga ya ngisa le matua talano atawa fu tai pasau. Mali tatu por kalame le TALOFA SAMOA na ita. Oi, le fui mu
Ile tele o me au o mama wina
He fia toi whaatalo whātu mu whawhela i atu I le swafa man malo i sukerisa le nei tae au I le mamalo malpa I alau whaafonga ia mai se whao le ala usu mai ai I ngā luenga matiu te tau amata le nei a solua. Ia ai me ona whailo le taimi o sola le tātou whaatala noanga ia ma le officer sili ia o le officer pule whaatonu. E le nei tae au, ia le awhionga ia ngisa le matua, tangaloa tawa fua tai pusao, ia awa fo le wha mala maina, o nisi o vaenga e pe ona whanga solo ia ile au onanga, ia a le tata official pule wha tonu nei tae au, ia e fia lava e whailo lea ua, wha tasimai ia le awhionga ngisa, ia awa fo le tata proklame, ia po le official pule wha tonu mo ila tau e leo sila fia, ma manino le tata proklame, wha tala whatu lau awhionga, ngisa le matua tangaloa taua fuata I pusau nei tae au ma lo lawal soi fo manuia I lau fionga. Ia, talofa fo I lau sunga don, nia wape wale fionga vaai, ma lo soi fua nei tae au fo. Ma lo lawal soi fo manuia. Ia, o le tūlanga e pei ona, ia il tātou polokalame o le mai tau o le ua fua se isi fo I whaatinonga, ia a le tau ofisa pule whaatonu. Ia e mawhaiana e sau noa wha mole mole le tūlanga lea I whaatala noanga, whainga whaavae, ia mole polo keti lea e mole ngausi ina fo I lea o le tise I malo si anga whawhawina, wha mole mole lau fiong. Ia, whaftai lava mole fisili, o le whainga whaavae lea, ia o levan ta pena, mai o le whinangala fo I lea le malo, ona olo o iai tonu o ana fuafuanga alu mamau e au lava ona whaamalosia pe una ia le whaongaina o malosi anga mai I pe o le la malosi anga whawhawina pe o le la ia maisi fo I tu a inga portalame whapena e mawhai ona maua ia le malosi anga lea mai o le naunau tainga po o le vainga taulai. Ia o atu I le lua afe tolu se fultasi. Ia wa ausia le fit full pasene o malo si anga e maua mai I malo si anga whawhawina. Ia o le whainga whaavaila le la samatonga lua I mali EPC. Ia wa umanta pena. A le o I lese stepu o le whaalau I loa lea ina ia malmala mai tangata. O le tūlanga la, o le whainga whaavae lea, e mawhai e loa e tangata I tō tasi, ia po a inga, bisinisi la iti, ia po e ka le sia foi. Pea whai e mana a whaonga ai, e marasi anga whaafowina, e alu I le la, mo le whaatita inga, whare sā, ia po o le whale o le whawhianga inga, ia po o a onga foi, o le tūlanga na o le whainga whaavae lea ua tatou tātana noa I nei tae au. Malo whaatai sau noa I lau whionga misa ngisa. Ia o lea e tau mai tau atu o lea o le a matamia le motele sa la whai. I le tūlanga whaatala noanga lea. Ia e whaina e sau noa vaenga lea. Ioe, o le autu la wala o whaatala noanga. E a foi, ina ia whaamalamalama, mea e mawhaia, tūlanga mawhai, ona whai e a inga, ia ma bisinisi la iti, me whapena, ina ia lato lausi la fia ai, ia tūlanga uma foi, e mawhai ai, ona lato whaonga ina, ia ni masini foi, e ngau sia ai la marusi anga whaafowina, ia mamwhai ona mua I le lato whale, mua I le ola I le tise, o sawai la le ua a matatae au. E whito I tūnoa por kalame nei, I tangata o loo iaia le se whinangalo, e a fo I le ua tatau on tiutilo I se titu, ai paulawa me e a fo I le e whailo atu, ia ole la, na a whahasa o la vai o lai, e le alua I malepo, e iai lava la le vaenga le EPC, po o tato matanga luenga leo o elitise.
e ei lava la le lato vaenga e mawhai o na whai. A wā a olo i taimi peila o le nei vai tau ngā le kimu. Ia, ai leise la. A whapela o au le ila o sola. Ia, wā lua la i lalo le pasene. O le malusi anga e mawhai o na mau mai le la. Tūlanga na e fia whailoa iai. E le whapea ngā umanga whaila o sola e ngā ola loa le. Ia, o ngā ola le taimi uma le ai. E iai fo e ale taimi. E mana o mia ile e tisa lea mai le IPC. Ia, e iei fo la tau taimi na. E a tonu e lea ia se tau se iwanga ile ka o solar. Ia panels fo ia tuulunga le whale. Tūlanga whapena. Ai a olo i le vaitaune o timu. Ia, e au lava ona whao ngā le marasianga leo le tise. Ia, o le taimi fo ina. Ia ia pilia a le IPC e tutongi. Se iwanga na tangata ia e pēlo le soula wale se malasi anga whape ia kakoi whape se i koe o kai au se i toi suru mai la ia au le naunau ta ingana o tangata o malawai o ie se mawhau e a fo ile po ie se fina ngalo e whaonga ina ia malasi anga whafau ina ia o le o lato umalawa nai e a fo inga le e mawhai o na uifo ma whaalongolongo i le whaalau i loa ina ma whaatala noanga au mai whesili ia tūlanga whapena ia ele na o le matau ofisa la le mauteo le fwoi mauteo masui o le EPC. Okay. Ia le na o le mani nonga le na e pe ana sano atu le fionga yangisa ia o tātou la le mo tele sala fai ia tātou wa pu e maua le ava noa lea ia o lea e fuafua po kala me whanga solo atai au ia e pe ona sano noa le fionga le pule whaatonu ia o le tūlanga le whaamala malama ina ia manino i lo fina ngalo ia e le leila wala lo wanga i mai whaapea ia o aula le fia whaila u pas ia o aula le fia whaila u lau ele tise lea whafowina ia o la wa e si la fia o lea fo iti tau tulu lo le saunoanga le fionga i le pule whaatonu ia o le tūlanga fo ila lea o le o mawhai o na whai tangata taito atas ia o mawhai fo i po a inga po svala po tuputonga po e ka le sia mea umana ia po la onga fo ia tūlanga le pe ona iai o le sini au tū fo ia le asa whailoa ato le fionga yangisa o le tau mwhai lava lea ina ia whailoa ia mai e lena o le official pule whaatonu ia o lea lo o ngā lulu e whaatasi ma le whala po tuputonga malu si anga ele tise tau ele tise ia po le tātou EPC e pe ona iai ia wai ina mai tau mai il tātou tunu ula o fionga ngisa e whapea ia lona winga lai e le toi pe ala le matou paua pe a e le toi pongisa ia e le tūlanga pe a whapea e motu sia le tise a lea ua already ai ia le vaenga lea io tūlanga na e pe an o whatu mua e a foi e mau le van malus e anga whafowina i le vela o le la ia ai e ia tūlanga na e taimi e a foi le timu ai ia ma le maua ia ai umalonga whaila usoula le whapi i lau whale whaonga e le ia se se o pili e toi tōngia se i vanga na ua le watimunga le ai se marasi anga i toi sau ia ona wheso o tailo le pe connect ile el tise o le lai e tūlanga na e tawana i le connection le ia kau fo inga o komeki o tūlanga la na o le ua ia nei masini nei vai tau o le mesa iai ia se ilonga e tangata vili ia switch le button nei vai tau ia ua mawhai ona okomeki lava le automatic le sui mai i le malusi ango le la i le elitise ia o le taimila na e a foi e tongi e lor pili le IPC
ia ai le ngata na e iai fo ia ia mangtua fo ila le walu o ma ponge a faila e iai se taimi whapena ia o mai le malu si anga la ia e te tau wala ona ia sina vaenga e totongi i le EPC mo le whaaleleia o pou me whapena ia ai me se fo la tu sosoani i tūlanga ina ia awangi ia o tūlanga o pē mai le saula ia wale se energy ia ai kausu e pē whawheaunga me lana e whai alau sola ai ia sta mai pili ra vai tongtongi i le EPC ele pē o au pili le ia nei ia e la ititi lava ina ia awane ne i motusia le lau mori lau eltise mai le malasi angala ia nai no fono fola i o pongsa o mon fale mpepe uma mea uma e tawa ona iai lava le fesota inga ma le ofisa o le fala poptonga fo ia le EPC ma lo fa tai sa no lo fiong fa fian tu langa fo ila le service fa pe ia wai e tai pe ta vale ia ona le fo mai le fa nga ina le au onanga e tai pe ta vale ka ikolma singa makalu ave service le ta vale e se vai nga fa pe na la onanga le ala o fiong ngisa o mea io o soula po o vaenga le e mauaile te se fa fowen ele te le lava se maintenance e aluai e pauan me mauti noa lava e ainga kai pifo e te lo tunu i fa ia wane i toa ia lau la au ia kilia le panel ia lona winga e whai am tilo i lunga maasi ia ona salu e se leo o anio taota la ia i lunga po lau la au po me whapena ia e peilau fo i isi fo i mea umai a tatou fale e whai ama tilo mauti no o laile lei o le solar panel la ia tūlanga na se i vanga nā la wa ia se vaenga onga ia o le EPC la o la tūla na e whaafsota i mai e na watu fo i leo insinia po o tangata e iei le poto masani, poto whaapitoa e wa ai po le alime o le o la ila usola ai patasi la vale mea e lo ai wale ola ua pēr mori ia o isi fo ila sola ia e sau male mea na ta o le pes o le battery ia e sau wale le malo si anga mai le la ua o la e extra surplus o le ia e sau na le ia i tonu na sto ai lea ia alo fo i wati munga ia e o komeki fo ia le faso mai ai alo o uma ia taimi lola na ia o to ia fo i tongi lo ta mai pili le EPC ma lo fa sai sa no la o fiongisa ia se i fa mala va le pe fa fela nga fa le process pe fa fela o aulea o mana o le o malo la sa no anga o malama ia mo manino i le nga te lo va le ia o le ala le process o le fa tino nga le tulanga le fa mo mole ia o le tula fono ai awai o malo office ia o mato fa tonunga sa tula fono o tula fono la ele taimine to inga por kalami fa pe fa pe te mana ai faila sola ia e te talo sanga mai ile office o le pulfaton fa ilo mai alo ia mana onga u fia faila sola e ia foi la license e ta o generation license tangata malava po tangata ito otasi po no fale fa la po potonga se pisinisi o le mana onga na po le fatonga na tu la fon e ta tau lava ona ia license o le matafa yoila na ale office po le faton e o mai lo talo sanga ito no le office ia ona mato ilo ina le o lo iai fo ia pepa e fatu faingo fia o lo iai fo ia forms na ilunga le mato website ai ia ona ilo le ma fa pena lona ona e alwatu lo e fatawa panels ma ia ma tulanga fa pena fa fela fa pina o le fa pina e faingo fia fa pinga
Ai olo ia tangata whainga luenga e le poto whaapitua i tono lo official EPC. Ia o ila tōna me whainso soan e whapi i au sola me whapena. Ai wai ei fo ia isi fo i company po isi tangata i tō tasi o la tō fo i lea poto masan. Ia a whapea lava o lea e te sila fia sesi. Ia e me whaina la tu whapi i au sola. Ai mana o mia lava le sui se sui o le EPC. Ona o le tūlanga lea fo i la lea i le connection la lea i le grid. Po o le whesota inga lea mai lau sola. I tono o le pise paipa fo i lea o ngā paipa le EPC. Na e tau o le grid. E tau ona alu ia mawhai ona o la pea le mōli. Pea o taimi wa o mai le marusi anga mai le la. Ma lo fa tai sa no la o fio ya tau ni te o ise si vaenga te fia sa no iai manu ole ma o ta taimi na fia fa ilo atu la o tai au a matai ia ole alu atu I palau I taanga ia e fai I le fai komiti o pitonu I sa paitea ia mai ole ala vai fai mai o se fu a te mana o ai e vavena a mata po le afaleiva ia a mataror po kalame ona le a te ilo ia o se mea fou lea mai e whaftai e fo I le nei ava no whatala no ai ia o te ilo ai to te lea tangata e tele fo I la fesili pe o tūlanga nai a whaleiva wa ia iuma ia o tala whea ngai le na ia o le tae au le nai umala I le sfurulua ia ona ngā sola tulo le le tu salenga ia o le tu salenga la o le porkalame le e fai le fale o le nuu I sa tui atua mai amata mai le tu lai tasi ia ona olo le le asolulu ia o tatou whaasolo atu I le tu wasap mai ne iafu e tau lava I le tu wasap ia e fai la I le hall a le LDS po le Ekalesia Yesu Keriso la pa ia asanga tai ia po le ekalesia na a le a Yesu Keriso au pa ia song ngatai ia e amata mai fo I la I tai au ta se furu au te iroa lava e au na vavena amata po le afaleiva ia a umana ia ona alua tulole I tafua e tau I a opo masasina I le awa uli mai whaifo I la I le hola ale LDS ia po le Ekalesia Yesu Keriso le au pa ia wasenga tai le au pa ia wasenga tai ia e whaila ina whatuvat le ia le hola le mo le toi whaftai tele la vai pūlenga fo ia le Ekalesia mo le whaaba noa mai o lato ho le whai e porkalame nei ofisa vai ia e amata I le itu la e tasi ia o le whasolonga lana o savai ai whaalau I loa atu ai po tangata o lai mawhau whai sola po o tangata fo ia lato te fia si la fia nisi whaamatalanga ia o le tūlanga tonu lava lea ma le avanoa e mawhai ai ona e su atu fo ima whaalongolongo ia mawhai maini fesili malo fa tai sau noi laua fionga ngisa ia o te manatu o le au te lenga le na o le tātou polkalame ia ale motele sa la fai le mai mo mai ia ma le whaafonga mai fo ia a fai fo ia te lata atu nei te uwha apea le o ta ua atu lo wa fioanga I le lisi pe ona fonga ina le fionga ia ngisa le nei tai au ia o fea lava le vahenga o vahenga nai pe ona wha tautai ai le wha atala noanga le amata tai au ia susua na iai maanga ia na iai e maua ilo ma lo sila fia ia e le tātou polkalame e pe ona whaanga solo ia ai molile ngang whaataitele lau o fionga le pule whaatonu ia o le ofisa fo e pule whaatonu le fionga ia ngisa le matua tanga loa tawa fuata I pesau
ia e pe ona sa no ma failo fa mala mala fo i fa manino ia le tele o vaenga wale au onanga ia ile fa lau teleina lava malo si anga fa fowina ia mai le la ai ta to por kalamena ele nei tai au anga lele li ila wa fionga isa ia mai se fo il malo lo ofisa ia male se e il tato o tunu o ngā luenga mtiu te tau amata o le nei aso lua manuia le yaso tau fa se fua. Thank you so much. tapu tonta ina wata 5 minuta le na ta leo le iva ta tu se to wa ta tu tala mai New Zealand le putia le to fa va malo New Zealand
na u whaafonga tātou whaatarandoanga ia male tātou pule whaatonu hionga ia ngisa ia nisa vaenga tāua ia o leo la taurunga atu le tātou Talofa Samoa whaafeanga mai a sofla moe o le ngalo a whaleiva ia o na tu sao leo tātou whaasalaunga mai i le mauto tu ia tua tupua tamasefi ia po le tātou building ia i le whanausa le parlemene o le a whaasalau tu sao le 2AP TV Iva ia maiso na unanga le Facebook ma le YouTube channel maruia tele nei aso maiso la visinga o nei tai ao